Oigan, pues bienvenidos, ya es Martech de Smartech y como todos los Martechs les hablamos acerca de cosas tecnológicas y el día de hoy, si ustedes quieren saber cómo fue que pasamos del que es considerado como el primer iPod Touch o el padre de todas las tabletas al iPad Pro 2020 cuarta generación y si realmente es el reemplazo de una laptop, pues quédense, no se muevan porque aquí se los vamos a contar. Antes no olviden darle like, suscribirse, activar la campanita de notificaciones y hacer todo eso que ustedes saben hacer para recibir sobre todo el contenido que estamos generando aquí día a día en Que No Te Haga Bobo. Así es que ahora sí vamos a ver si es cierto que este dispositivo puede reemplazar a tu computadora o a tu laptop. Así es que córreme el intro. Y pues bueno, no sé si ustedes se acuerden, tal vez no, porque la verdad es que nuestra audiencia es bastante joven, pero Palm, los que desarrollaban este tipo de dispositivos, fue una empresa que tuvo muchísimo éxito justo en la fabricación y desarrollo de equipos PDA, como es el equipo que están viendo aquí. Estos equipos fueron bastante populares, sumamente exitosos por allá del año 2000, en los 2000 y eran algo así como para Nokia los celulares. Bueno, ellos eran los líderes digitales, los líderes en la creación de este tipo de dispositivos o PDAs, como se llamaban por sus siglas en inglés de Personal Digital Assistant. Y pues bueno, como un dato curioso que les voy a compartir es que Palm llegó a tener más del 50%, déjenme les vuelvo esto, de cuota de del mercado de los smartphones a nivel mundial. Obviamente llegaron a tener este 50% por la tecnología que representaban en ese entonces y también tenían que ver otros factores como que el mercado era muchísimo más pequeño y con muchísimas menos opciones como las que tenemos hoy en día en el mercado actual. Hay que recordar que hoy pues hay tabletas de todos los precios para todos los presupuestos y para todas las personas de acuerdo a lo que tú te quieras dedicar. Pero pues bueno, regresando del dato curioso, este Palm Life Drive como tal no era un smartphone, tampoco era una tableta, era lo que ellos denominaban un gestor móvil. Pero ¿qué fregados es un gestor móvil? Bueno, pues este término con el que se referían a este tipo de dispositivos, pues eran dispositivos que eran capaces sobre todo de cubrir todas las necesidades o las necesidades de ese entonces de almacenamiento de un usuario promedio. Es decir, en este dispositivo tú podías grabar algunos contactos, calendario, música, fotografías, videos, aplicaciones, pero obviamente unas aplicaciones bastante básicas. Realmente las aplicaciones pues no tienen nada que ver con las aplicaciones que el día de hoy vemos. En fin, un sinfín de posibilidades que podías hacer, pero ustedes me van a preguntar en estos momentos. A ver, Jacobo, ¿qué fregados tiene que ver este dispositivo con el unboxing que vamos a ver el día de hoy? Pues tiene mucho que ver porque uno fue el antecesor claramente de lo que vemos el día de hoy en cuestión de tecnología y por allá del 2005-2007 fue el primer dispositivo móvil que ofrecía también a su vez un teclado portátil totalmente adecuado al tamaño y a las especificaciones. De hecho, los voy a robar un poquito aquí arriba. En la parte de aquí arriba tenía un sensor infrarrojo con el cual tú conectabas este tipo de teclados que les podías adquirir a estas Palm y podías empezar a escribir. Realmente yo me acuerdo, vamos a poner un video por ahí de referencia para que lo puedan visualizar un poco más. Yo sé que esto es muy lejano de la realidad hoy en día, pero me acuerdo perfectamente que en la prepa yo acostumbraba a tomar mis notas y en un Word súper básico que podías meter aquí y hacer algunas cosas en Excel. Además tenía, eso es importante, tenía un stylus también aquí, cosa que ahora en el caso del iPad se vende todo por separado, tanto el teclado como el stylus o el Apple Pencil, pero en esta época esto traía un stylus y funcionaba perfecto como el Apple Pencil de hoy en día. Lo único que sí tenías que comprar aparte era el teclado, como justo en estos momentos pues nosotros también compramos aparte el Magic Keyboard que pueden ver ustedes aquí y que también vamos a hacer justamente el unboxing de este dispositivo. Así es que hablando de teclados, vamos a tener hoy un unboxing doble, como lo pueden leer en el título de este video. Así es que basta de perder el tiempo con las historias de este abuelo, con las historias de antaño. Vamos a
decirle adiós a nuestra Palm y vamos a comenzar con el unboxing. Y pues bueno, vamos a empezar con el unboxing del iPad. ¿Qué les parece primero antes de irnos con la parte del Magic Keyboard? Y bueno, esta es un iPad... Ay, casi se me cae. Este es un iPad de 512 GB. La característica de este iPad nosotros la pedimos con tecnología Wi-Fi y aparte con la posibilidad de transmitir datos celulares. Es decir, es la versión pues posterior. Es la versión media porque llegan hasta 1 TB. Entonces no nos quisimos como desfalcar tanto con este dispositivo. Y es importante recordarles que en estos dispositivos la tecnología de transmisión de datos en el caso de las redes celulares puede ser a través de una pues de una tarjeta nano SIM física o de una eSIM, las tarjetas virtuales. Aquí en México, que es en donde estamos grabando este unboxing, la verdad es que estamos súper en pañales hablando acerca de las eSIMs. Es como todavía bastante difícil adquirirlas o tenerlas dentro de los dispositivos, así es que durante este unboxing vamos a hablar sobre todo acerca de pues las tarjetas SIM tangibles que todavía le puedes meter a este dispositivo. Apple nos dice que esta puede ser tu próxima computadora, o bueno, que más bien vas a dejar tu computadora por una laptop. Y realmente vamos a ver si es cierto que este dispositivo puede ser pues tu próxima computadora, que no sea una computadora, sino más bien que sea una tablet. Y esto lo promete gracias a que pues dice ser el dispositivo más rápido ahorita en el mercado, más rápido que la mayoría de las laptops convencionales que están allá afuera, capaz de transformar también la realidad con las cámaras que integra en este momento. Obviamente estamos hablando de toda la parte de la realidad aumentada y ofrece también una versatilidad. Este punto creo que sí lo va a cumplir, sobre todo por el tema de tener una pantalla que se quite, que se ponga. Sé que ya lo hay en otros dispositivos, pero no con todo el poder y la calidad de Apple, o bueno, al menos para los que nos gusta bastante el utilizar y la experiencia de usuario que nos dan estos dispositivos, todavía no lo hay. Y hablando aparte de versatilidad, pues vas a poder usarlo justo con el dedo. Vas a poder usarlo con el Apple Pencil, que no tenemos, y ahora también gracias a la actualización del iPad OS vas a poder utilizarlo con ratones, con trackpads y con algún otro pues dispositivo, como pueden ser los teclados vía Bluetooth, o lo puedes usar con todo en uno exceptuando el ratón, utilizando el Magic Keyboard, que vamos a hacer el unboxing en unos momentos más. Apple lanzó estos dispositivos por allá de marzo de este año. De hecho, es súper importante contarles que si nosotros estamos subiendo este unboxing un poco pues tarde, ya vamos tarde la verdad para la naturaleza que han tenido otros canales, es porque nos tardó años en llegar, tardó bastantito la verdad en llegar. Entendemos que puede ser por todo el tema que estamos viviendo a nivel pues mundial con la pandemia que estamos enfrentando, pero pues bueno, este dispositivo, para que lo vean mejor ahí en esta cámara, está empoderado con el procesador que ya les comentaba, que es un A12Z Bionic, dos cámaras potentes que nos van a ayudar a varias funciones que les voy a comentar al rato. Han mejorado también la tecnología del audio, el escáner LiDAR, que realmente creo que abre un mundo nuevo de posibilidades para lo que se puede hacer con realidad aumentada en estos dispositivos. Pero bueno, ya es mucho bla y poco sa, así es que vamos a que ustedes me acompañen en la cámara pues aérea que tenemos aquí para poder empezar a hacer justo ahora sí el unboxing de este dispositivo. Entonces rápidamente tenemos en la parte frontal la imagen pues del iPad. Podemos ver que ocupa prácticamente el total de la caja. Tenemos en los costados a la parte de los del nombre, el iPad Pro. En la parte superior y en la parte inferior, loguitos de Apple, y en la parte anterior o en la parte posterior tenemos toda la parte de las especificaciones, lo que les decía que es pues son los 512 GB. Por ahí hay que taparle el número de serie y todas esas cosas, y que pues bueno, tenemos también toda la parte de la cuarta generación, el acceso Wi-Fi y de los datos celulares. Así es que ahora sí vamos a pasar a quitarle el... Ay, Dios mío, siempre es bonito hacer este tipo de unboxings. La verdad es que es muy lindo quitarles el plastiquillo. Viene un poco fregadona la caja de ahí.
No sé si la pueden... Sí, ahí se ve. Ahí se ve. Viene un poco fregadona la caja, pero bueno, no importa. Vamos a proceder a quitar esto y a que me acompañen... Ay, ya estoy viendo otro lado. Y a que me acompañen nuevamente a la cámara de arriba para que podamos destapar este dispositivo. Así es que vamos a ver. Vamos a darle un poquito de ayuda. Ayuda. Le seguimos dando ayuda. Con este vacío que se hace con el aire y el dispositivo. Ok, ahí está. Listo. Bienvenidos ustedes y yo junto conmigo. Vamos a empezar a abrir este dispositivo. Ahí arriba se le ve un rayo, ¿no? Ah, no es cierto. Es el monitor que está sucio en el cual estamos viendo el preview. Voy a dejar este dispositivo aquí para que podamos ir a la parte de lo que contiene la caja como tal. Entonces vamos a ver que viene lo mismo de toda la vida, que está diseñado en Apple California. Dentro de esto vienen todos los instructivos, nuestras pegatinas que pues ya son famosas en todos los dispositivos. Recuerden que solo vienen en los dispositivos, no vienen en los accesorios. Supongo que el que viene primero es el de español. Habla acerca de la bienvenida que nos dan, del centro de mando y algunos consejos de uso. Realmente pues es lo que ya habíamos hablado. Tiene la parte del Smart Connector que vamos a ver más adelante. Y pues bueno, dentro de la caja déjenme guardar estos papelillos. Bueno, los guardo después. ¿O no? Sí, los guardamos ahorita. Porque también el espacio que tenemos aquí no es como mucho. Entonces no podemos andarnos expandiéndonos como lechuga. Vamos a dejar esto por acá. Y en la caja viene aparte el conector, que parece ser que es el mismo del iPhone 11 Pro. Voy a agregar aquí el del iPhone, que es el que tengo. Realmente creo que sí es el mismo, absolutamente es el mismo. Así es que pues bueno, ya tenemos, estoy viendo los modelos y parece ser que es el mismo. Entonces ya tenemos otro cargador similar y viene el cable USB-C a USB-C, que es con el cual nosotros vamos a poder pues cargar y conectarlo a la computadora. Realmente yo estoy súper triste porque el iPhone ya debió de haber venido con este conector, pero bueno, oigan, más triste, el cable realmente es una cosa súper chiquita, súper chiquita. De hecho, déjenme ponerlo aquí. Y bueno, si uno va a estar trabajando con lo que pretende ser pues una laptop, o lo que pretende darle el giro a las laptops, pues está esperando que venga un cable largo, ¿no? O sea, por lo menos el largo del cable de las de una Mac, en este caso es la Mac que usamos para el trabajo, pero vean, nada que ver con el largo de estos cables. De hecho, está súper triste, eso sí no me gustó. Eso sí no me gustó, que trae un cable bastante chiquito, sobre todo para la funcionalidad que le queremos dar a este dispositivo. Por ahí tuve que dejar caer el cargador, pero realmente para la funcionalidad que le queremos dar a este dispositivo es un cable bastante triste, bastante chiquito. Creo que realmente no nos va a alcanzar mucho, pues cuando estemos como en algún restaurante o en algún lugar público, vamos a tener que estar buscando siempre pues un lugar para podernos conectar. Dejando de lado pues la caja y todo esto, vámonos ya a la parte de abrir. Voy a poner la caja por acá para que ustedes no la tengan que estar viendo, y vámonos ya a la parte de pues quitarle como tal el plástico al dispositivo. Voy a poner aquí algunos de los accesorios que tenemos. Esto también lo voy a mandar para allá, y pues dejamos aquí la caja nada más para que se vea un poco bonita. Así es que vamos a empezar. Pues ya viene de la parte trasera, entonces pues vamos a empezar en esta parte trasera a ir viendo el dispositivo. Les recuerdo que el diseño general es el mismo que su versión anterior. Hijo, ya, a ver, voy a voltear 2 segundos. Ya, las primeras huellas. Ya, adiós. Es horrible ponerle las primeras huellas, pero les comentaba que la versión es la misma, el diseño es el mismo que la versión anterior, y estas tabletas están disponibles en la versión de 11 y 12,9 pulgadas, como es la que tenemos aquí. El chasis es totalmente de aluminio. Vimos por ahí algunos videos en donde dicen que se dobla muy fácilmente, que realmente va a ser pues muy fácil doblarlo.
nosotros no sabemos si creerlo del todo. Yo creo que realmente Apple sí ha tenido algunos problemas de bending, de que se estén doblando, pero pues vamos a ir viendo, ya les contaré yo si es que nuestra inversión se fue doblando con el paso del tiempo. Y pues bueno, siguiendo con esta parte, la nuestra es el Color Space Gray, el cual nosotros seleccionamos, que pueden ver ahí, pero también está la opción de adquirir este dispositivo en un tono muchísimo más grisáceo, como lo tiene acostumbrado la marca de Apple. Y ya que estamos en esta parte trasera, vamos a hablar acerca de todas las cámaras, o bueno, las dos cámaras en este caso que tiene, y del sensor LiDAR que le han incluido. En este caso, la cámara gran angular es esta. Es una cámara gran angular de 12 megapíxeles localizada en la parte de abajo, y la novedad de este dispositivo es que por primera vez, aparte del sensor, se incluye una cámara ultra gran angular, que es la camarita que tienen aquí arriba de 10 megapíxeles, que nos va a ayudar sobre todo a hacer un zoom out, o es decir, a alejarnos un poquito hasta 2 veces pues hacia afuera, valga la redundancia, para tener una vista muchísimo más amplia, una visualización más completa de lo que queramos nosotros retratar, sin la necesidad de estarnos moviendo. Entonces esto pues habrá que ver. También tengo entendido que tiene ya la posibilidad de hacer grabación en 4K, pero pues bueno, algunas de las otras características hablando de video justo son las siguientes. Tenemos la grabación en Smart HDR, tenemos el LED, el Quad LED, que nos va a ayudar a tener pues unas mejores fotografías cuando estemos en condiciones de poca luz, y la capacidad de grabación en 4K, como les comentaba hace unos momentos, hasta en 60 cuadros por segundo con ambas cámaras. De hecho, eso es nuevo porque anteriormente esta camarita, que es la nueva que incluyeron, no, pues obviamente no existía, y pues la novedad es que también vas a poder grabar en 4K con esta cámara pues sin necesidad de estar haciendo ningún cambio. Y hablando del video, también vas a poder cambiar o grabar con una cámara rápida, o hacer estas grabaciones en cámara rápida con una estabilización de enfoque continuo y una reducción de ruido bastante considerable. La verdad es que me gusta bastante. Ya tuve la oportunidad de probarla yo antes de que entráramos a la pandemia, y pues comentarles nada más que también pueden hacer la grabación de estos videos en formato HEVC o en formato H264, ¿vale? Ahora vamos a platicar acerca de una de las características que realmente destacan en este modelo, que es la inclusión de la tecnología, esta tecnología LiDAR, que acaban de incluir en este es el primer modelo que la va a traer. Esto nos va a abrir muchísimas posibilidades, sobre todo como para la realidad aumentada, y va a ayudar a mejorar muchísimo el rendimiento y sobre todo la precisión de la aplicación que utilizamos para medir, la aplicación Medir. Por ejemplo, ahora podemos medir casi en automático, literal, abres la aplicación y puedes medir en automático la altura de una persona, y obviamente si puedes medir la altura de una persona, lo que ha mejorado muchísimo es la medición de los objetos, ya sea tanto en formato vertical como en horizontal, lo vuelvo a decir. Esto va a ser también una de las características que vamos a tener, además de que este sensor tiene también este iPad otros sensores, como lo puede ser el Face ID en la parte frontal. Tiene también un giroscopio de 3 ejes, un acelerómetro pues bastante optimizado, el barómetro y un sensor de luz ambiental, sobre todo para la parte de ir regulando el brillo de nuestra pantalla sin necesidad de hacerlo manualmente. Vamos de nuevo a la camarita de acá arriba para que yo les pueda contar acerca de pues las entradas que podemos ver aquí dentro de nuestro dispositivo. Vamos a ver, están la entrada USB-C, están ahí unas de las bocinas, tenemos la parte del SIM que podemos colocar aquí. Tenemos el conector magnético, que no sé si... Ahí está, ya lo pueden ver. Ahí está el cambio de color del conector magnético para el Apple Pencil. Están los botones para subir y bajar el volumen. De este lado están pues otras bocinas, y tenemos también aquí pues ya parte de los micrófonos, que ya veremos más adelante en cuestión de
pues ir checando justo eso. Y pues bueno, nosotros vamos a configurar el iPad, vamos a hacer una pequeña configuración, vamos a añadir el chip y volvemos para pues contarles más acerca de la parte ya frontal y pues hacer ya también parte de los primeros usos de esta tableta. Listo, pues ya dice Welcome to the new iPad, así es que vamos a platicar más acerca de la parte de otros ajustes. En la parte frontal, como bien lo comentamos antes de irnos a toda esta navegación de cómo hacer el setup súper rápido, en la parte frontal vamos a poder ver la cámara True Depth para obviamente disfrutar de las ventajas del el Face ID que está en esta parte de aquí. No sé si lo pueden llegar a ver. Vas a poder también tomarte selfies en modo retrato y tomar pues estos videos famosos que se han hecho con los animojis, además de hacer llamadas a través de pues de esto que es el FaceTime. Hablando de las llamadas, vas a poder tú hacer una captura de audio ya en general pues bastante impresionante, porque le han añadido 5 micrófonos con calidad de estudio que suenan bastante bien. Ya lo probaremos más adelante, que están localizados de la siguiente forma. Así es que vámonos otra vez arriba. Están localizados 3 aquí en la parte superior, está localizado uno en la parte lateral y otro en la parte posterior, que eso nos da el total de los 5, además de las 4 bocinas que ya habíamos hablado anteriormente, estas 4 bocinas para poder tener este sonido envolvente, no importando la orientación en la que tengamos nosotros el iPad. Es decir, si nosotros tenemos este iPad aquí, no va a importar porque vamos a tener un muy buen sonido, de igual forma que si lo tenemos de manera vertical. Entonces realmente va a estar pues bastante interesante el uso de este iPad con respecto a las funciones y a las características tanto de audio como de video. Hablando de la parte pues de video o de la parte visual, la pantalla es exactamente la misma que la versión anterior. Realmente no hubo gran cambio en la parte de la pantalla. La tecnología es la misma, no hay un cambio como en el iPhone 11 Pro, que llegó a haber un cambio con la tecnología OLED en esos dispositivos. Aquí pues seguimos teniendo la misma tecnología de la pantalla, que es una pantalla Liquid Retina con una resolución bastante interesante de 2732 píxeles por 2400 por 2048 píxeles, como lo pueden ver ahí en el prompter que se está viendo en la parte del iPad. Y pues bueno, todos estos son píxeles por pulgada a una resolución de 264 píxeles por pulgada. Es una pantalla, la verdad, con True Tone bastante buena. Lo iremos descubriendo a lo largo de nuestras diferentes semanas de uso. Ya les haremos un segundo video con todo el uso que le hemos dado a este dispositivo. Y tiene una gama bastante amplia de colores, una gama de colores P3 y un brillo que puede llegar hasta los 600 nits. O sea, realmente tiene una pantalla bastante brillante, una pantalla bastante interesante. Y lo importante de este iPad es que obviamente
nos va a permitir hacer toda la parte de tareas multitasking gracias al procesador que está ubicado en el interior, el procesador A12Z Bionic que ya les comentaba al inicio, y que con el update que le hicieron al iPad OS pues nos va a permitir hacer muchísimas más cosas. En cuestión de los gráficos van a ser hasta 2.6 veces muchísimo más rápidas que en la versión anterior. Los gráficos van a correr de esta forma gracias al procesador de 8 núcleos que le han incluido a este dispositivo, un procesador bastante potente que va a tener sobre todo como objetivo ayudarnos a trabajar de una forma muchísimo más fluida, de una forma muchísimo más rápida con diseños en 3D o trabajar con la realidad aumentada, que al final es el objetivo o ha sido para lo que se ha optimizado también esta aplicación, con la inclusión de la tecnología del LiDAR, que ya hablamos hace unos momentos acerca de ellos. Pero regresando al tema de las conexiones, regresando al tema de la transmisión de datos mediante Wi-Fi y LTE, pues ahora van a ser bastante más rápidas gracias a la tecnología Wi-Fi 6. Esta tecnología, recordemos que nos ayuda a que el proceso de intercomunicación sea muchísimo más rápido y muchísimo más estable, y en la parte de la transmisión de datos celulares pues se ha optimizado gracias al uso de los Gigabit Class LTE. Entonces pues vamos a darle swipe up para iniciar con esta con el iPad para que ustedes también lo pueden ver. Y en cuestión de entradas ya hablamos de que cuenta con el USB-C y los puntitos que están aquí, que es la parte del Smart Connection, que nos van a servir para conectar sobre todo nuestro Magic Keyboard. Ok, pues si les parece, entonces vámonos a hacer el unboxing de esta maravilla que es el Magic Keyboard, que supuestamente nos va a hacer flotar el iPad, que nos va a ayudar sobre todo también a tener toda la parte de multitouch. Así es que vamos a hacer el sasasa de este dispositivo. Nuevamente vamos a quitarle el plástico que ya teníamos para poder accesar al dispositivo como tal. Aquí vamos a poner la cajilla. Magic Keyboard, no les enseñé las cajas, cierto. Magic Keyboard por delante. Aquí viene toda la parte de la compatibilidad. Vemos que este Magic Keyboard va a ser compatible con la tercera y la cuarta generación de la iPad Pro de 12.9 pulgadas. Tenemos aquí los diferentes estilos o estados en los cuales vamos a poder reclinar nuestro dispositivo. En los laterales no encontramos nada adicional que ustedes necesiten ver. Realmente está todo en blanco. Y ahora sí, este está más fácil de deslizar hacia abajo. Creo que también por el ancho o la profundidad de la caja, que no venía tan tan profunda. Y aquí está el dispositivo. Tenemos aquí una pestañita para simplemente levantar y poner. Voy a deshacerme de la caja porque ya tenemos una caja aquí, que es la caja del iPad Pro. Me arrepiento de no haber comprado una buena mica antes de utilizarlo, porque he de contarles que últimamente nuestros dispositivos, la verdad es que sí se han estado dañando un poco con los primeros usos. En mi caso, mi iPhone se rayó en los primeros días de uso, el iPhone de mi hermano también. Entonces realmente las pantallas de Apple han venido como no siendo las mismas que antes eran. Y pues bueno, antes dejaré de quejarme y voy a proceder a la parte de abrir ya este Magic Keyboard, que de primera instancia se toca bastante bien. ¿Saben qué extraño? Extraño cuando las cosas de Apple olían bonito. Esto huele a vil cuerule, pero pues se ve que va a ser bastante funcional a la hora del trabajo. Ahora vamos a la parte de entenderle a esto. Aquí está la parte posterior o la parte frontal, en donde nosotros vamos a poder ir abriendo nuestro Magic Keyboard. Hasta ahí me dio el tope, hasta ahí creo que llega el Magic Keyboard de ser capaz de abrir. Y si lo tratamos de hacer adelante o atrás,
todavía tiene un poquito más de margen para poder hacerlo. Como lo pueden ver, a ver, ahí lo pueden ver bien. Sí, ahí está el margen de maniobra que tenemos dentro de este iPhone, dentro de esta Magic Keyboard. Y antes de pasar a toda la parte de las maniobras y de conectarlo, vamos a ver también qué es lo que incluye este dispositivo dentro del papeleo que nos hacen favor de mandarnos las personas de Apple, incluido con los dispositivos. Viene el instructivo de uso. Realmente pues no hay como mucho, y vienen toda la parte pues de los legales. Recordemos que en los accesorios de Apple no vienen pegatinas, cosa que se les agradece porque es más basura. La verdad es que nadie lee este tipo de cosas y deberían de, pues yo creo que sí, de dejar de ponerlas en algún momento. Y bueno, me voy a deshacer de eso y también de este cartoncito. Y ahora sí vamos a hablar más acerca de este dispositivo. El dispositivo es bastante interesante, es muy caro. La verdad es que se me hace bastante caro. Ahorita nos metemos a ver en cuánto andan más o menos los dispositivos a la página de Apple. Lo vale la pena. Ya se los diré en nuestro segundo video, ya les diré en el video de uso si realmente vale la pena adquirir este teclado retroiluminado de tamaño completo, que vamos a ver ahora que lo abra. Así está dificilón de abrir, Bueno, no tan dificilón, yo creo que también es porque no tiene el iPad todavía, pero a ver, ahí está, ahí pueden ver el teclado retroiluminado que nos está ofreciendo este dispositivo de tamaño completo. Ahí lo pueden ir viendo. Es importante recordarles también que el mecanismo que va a utilizar el dispositivo es un mecanismo de tijera, que quiere decir que es un mecanismo muchísimo más silencioso, y el recorrido de la tijera, o lo que se tiene que hundir, es bastante cercano. Es de 1 milímetro, lo suficiente para hacer un teclado bastante silencioso, como ya les comentaba, cómodo y sobre todo útil a la hora de estar escribiendo. Acerca del trackpad, que esto es también muy importante, el trackpad que contiene este dispositivo. Pues puedo decirles que es el único dispositivo que le vamos a poder agregar, o con el cual vamos a poder obtener toda la parte de los gestos multitouch. Estos no están disponibles en algunos otros dispositivos o en dispositivos genéricos, en estas otras fundas que también nos ofrecen esta capacidad de sincronizarse con el iPad. Ahí no vamos a poder obtener todos estos gestos multitouch ni la parte del zoom, por lo que tengo entendido. Y en cuanto a las conexiones, esto tiene una entrada USB-C que, ojo, aquí la pueden ver, es únicamente para cargar. No vamos a poder utilizar ningún dispositivo a través de este puerto USB, así es que si ustedes querían pues agregarle algo adicional a través de este puerto, no lo van a poder hacer. Únicamente lo van a poder usar para cargar la tableta, que se va a cargar a través de los dots, o de los puntitos que ya les comentaba, de este Magic Connector. Y pues por eso es que realmente no podemos hacer muchas cosas con el dispositivo en sí. Y pues bueno, en cuestión de los ángulos, este dispositivo va a abrir en un ángulo de hasta 130 grados. Y pues vamos a ver cómo es que se ve ya poniéndolo en el iPad que nosotros tenemos. Así es que me voy a pasar a esta cámara, la cámara 1, para que podamos empezar a platicar más acerca de esto. Aquí están el Magic Connector. Es súper fácil ponerlo aquí, se siente bastante cómodo, bastante fácil de hacer. Realmente lo pones, lo quitas, lo pones. El iPad protege totalmente al dispositivo, más bien el teclado protege totalmente al dispositivo. Estoy un poco asustado porque la verdad no quiero que se llegue a lastimar la pantalla que tenemos aquí, y realmente los ángulos de visión están pues bastante bien. Lo podemos hacer hasta allá o hasta acá. Si lo ponemos aquí de lado para que ustedes lo puedan ver correctamente, ahí van a ver cómo llega a estos 130 grados que yo les comentaba. Un ángulo bastante bueno para estar trabajando, la verdad, un ángulo bastante cómodo en cuestión de pues las letras y de todo, de poderlo usar. Se siente bastante cómodo. Aquí van a ver la parte del teclado retroiluminado, que sí está
iluminado en estos momentos. Lo malo de esto es que no trae como una forma, la verdad es que sí extrañaré en este caso las teclas rápidas que van en la parte de arriba, que podemos encontrar en otros dispositivos. Es más, vamos a verlo en otro dispositivo, que podemos verlo en dispositivos como pues las tabletas o las computadoras, perdón, normales, en donde, ay Dios, ya están viendo ahí el Messenger, en donde vamos a tener en este caso la touch bar con diferentes pues diferentes teclas o atajos de función rápida para poder activarlos. Aquí es algo que voy a extrañar bastante. Esta es una MacBook Pro de 13 pulgadas del 2019. La verdad es que en cuestión tamaño lo voy a cerrar. Y voy a cerrar esto también para que ustedes lo vean. En cuestión tamaño es casi lo mismo. En cuestión de peso, a ojo de buen o a mano de buen calculador, hijo, viene empezando casi igual, ¿eh? O sea, realmente sí se siente lo que viene siendo el dispositivo del teclado es bastante pesado. La verdad es que sí, es un teclado pesado, es un teclado que es rígido, que es algo que me gusta. Se ve que no va a tener algún tipo de doblez o que va a ser un teclado pues bastante endeble. Yo creo que también a eso se debe el peso de este teclado. Y lo que me gusta bastante es pues la practicidad con la cual tú puedes ir trabajando, puedes ir quitando o poniendo el iPad al dispositivo. Oigan, lo que me gustó bastante es, ahí lo pueden ver, cómo podemos seleccionar con este cursor que aparece y desaparece, asemejando obviamente a la huella dactilar de nuestros dedos. En un cuestión de segundos desaparece y nos permite tener esta pues vista bastante limpia de nuestra computadora, ahora computadora, si es que así la podemos llamar. Y pues bueno, para no ser más largo este video con este review de estos dos dispositivos, les vamos a subir un segundo video con pues el review de este combo. Pues ya es todo por el día de hoy. Gracias por habernos acompañado en este unboxing. La verdad es que no olviden dejarnos, no olviden que les dejamos en la parte de abajo los códigos de tiempo en la cajita de descripción para que puedan ir y regresar en las diferentes características de las cuales hablamos el día de hoy en este video. Y muchísimo menos se olviden de suscribirse, como ya les decía, activar la campanita de notificaciones. Y en este caso pues vamos a hacer una encuesta. ¿Qué les parece? Vamos a hacer una encuesta previa a este segundo video que queremos subir, un video más de el uso a un mes, yo creo, un mes de uso de este dispositivo. Así es que vamos a empezar. Denle like si creen que realmente el iPad Pro puede sustituir a una a un laptop, y dislike si es que ustedes creen que realmente no puede sustituir un equipo como estos a una laptop. Ya les contaremos nosotros en este segundo video, en este review. Así es que yo espero sus respuestas. Recuerden que nos vemos aquí todos los SmartTech de SmartTech, en donde hablamos sobre tecnología, y hasta entonces nos vemos en otro martes.